Tonito. Pardon, nili town country planning senior assistant post nili claim ibom lo. Lasi pini kerang-kerang o ningdu kolam cetani kusi nili kitini cetan nili bori po. Nili pan council authority DPC committee nili pan approval nang pig lo 2008 23 March cheklo nili pan nang YC laso order bang nang isu iglo laso order isu kamai lo laso order bang ke DPC pensi deputy secretary se alang ditum ingwai sin ni pan order ang piglo approval ang piglo laso teng ni join iglo la hello ni joining report laso teng ni kam claim iglo 2018 April cheklo no tarik sin kam claim pangcheng iglo laso pende nili kam claim bom kadu we ilitum dake kadu we rachini lo senior assistant ke accounts lapen administrative apart an ke senior assistant claim ji laso tengsi nili che claim bom lo dam bom lo laso ang bom bahini adidio sutame nili papa reglo lapen AG audit anta nili che face don iglo stame tha problem ave Sita men non la 2021 election transfer alangli Rishira Sharma po assistant director alangli video charge nang eniglo niliphan thanga thima thama wese niliphan alanglim jungjung se la so office order bang kuri iglo la office order ni na isu iglo nilphan je Bini penke na lahai accounts matter reclaim director office pensi nangli approval chewan ing nang las office nangli accounts hai ke or unji fusinil hana ku amase nili lahai council approval kado we nili paklang la blo amar alang like nili council order ke nili follow le nangli director bane chewan ing nil hana ku amase nili bang ningduklo je alangli ino didio council fan arjuje pin pen alangli met thang se jungjung se ni lifan laso order bang na isu dat laso alam bang council authority atum chini don deni la bang se ni council authority afan karjugang dung la pen ke thik ding CM ta do EM atum ta do masila hai palang igna Lasi alang lidak order long ke to bangke kaddo kawela nili almira file chabi anta hand over la moi pusipo lasi koson se hand over pa nili council approval ban nili kam claim bom lo nila so teng nili kam claim bom no na bangke nili council order tong follow nang jima mante la Rishira Sharma assistant director order se follow ikna pa Nili la bang se karjukan tung. Alangli comment tu sila order ke nang piig la. La 18 June 2001 se na isu ya. La se nili bang ke ningduk lo ni swarlo tong la sonang swarlo employee potong alangli nang lang plot tong la son ke claim ik lo ne mante kaprek pini do iglang ne la bang ke chini ne dalo. Alangli la so knowledge do ma ven hala dak plain district pen la dak la Karbiang long mas council ke la ke siksidul area la so council la pen si dak suli bola sang so aputhak alang la so aron bang nili than iglo la alangli phan hedi sitame alangli bang ke nili la hai ke kroi kre nili la hai ke kroi kre council approval along bang ke nang accounts ke or un po bang ke tok dak de usenil phana ku lasi nangli lahai odji pulote niliphan director benle nangli accounts metar hai financial apart exercise unji la so order chewano pisi niliphan aku lasi la bangke nilige manghulo kapre ka department senior assistant se administrative ta odji la pen accounts ta kado women ten lasi nili bange ki manghulo Lasi aron dong ipaprek lo ma council ato mande la council aphan dong karkan pami lo mala somni la bang sini mane ki manghulo council pan karkan pami prote alang li phan insai nang ji
Lalo nili bangke inquiry nang po mane kithe giding ilitum ning chethi sa tuliram rong hang do alangli CM lo napen EM tando se lahai rumda sabo langun chet nangji alangli non bang her penle lahai klem tap klem tu bangke chokche lan sin